Mondor Sing Ingti. Mondor Sing Ingti. Emek rijang nangne, ilitum kachedan nangji, kachechesong nangji. Aphrang ahut ke ilitum edet elongri kacherai pulote, ekhei kacherai pulote, khili pen, kaman pen, nok pen, nokjir pensi kachedan. Non ke itum democracy adet ke ilitum vote kepi pensi kachedan. La mathakrang nangne, labangso a-vote kepi arni ilitum KC alongsi bervek nangpo, lapen ke mesen pensi ilitum dam nangji. Halabangso arni ilitum athik athai keber thekji aphan, emek ta karim ram tamdedetji aphan ilitum chothap chophru phedet nangpo, halabangso arni ke. Mo hala, berjor thekji chothap. La edet lapen elongri kacherai aphan dei. Lasi ilitum edet elongri kacheraiji pulote Constitution of India dak tok toklo. Ilitum aphan akaprek a-constitution, the Sixth Schedule, laso ateng ke angdeng isi lapen ingkoi ateng ke Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong ta tribal atumsi dochot nang longji. Jat ta tribal atumsi longchot nangji. Sakori kedo-an kadokave ta tribal atumsi longchot nangji. Laso alam ke ilitum chingkipiklo. Padaphet nelitum dak kevang keder ke hala AAP atum ilitum along, Aam Aadmi Party atum ilitum along nangcherapdunji pusi kipu lapen non ke nangcherapdunpo pusi pada alam dechaklo ilitum aphan. Lapen ha Dima Hasao ke hadak ke nangdun-etlo nelitum along. Dima Hasao ta haladak Daniel Langthasa, Aching Jemi, la kadokave atum alanglitum kameken tirvot la. Lapen kadokave ta nelitum APHLC along. La apotsi APHLC haivekpo pu abang ke lake klangdaklo. Isi het nanglitum ta theklonglo. BJP atum meeting dolo. Amat nelitum halatum ke chekak ho nelitum le dunchit. Amat nelitum amonit atum APHLC longle pulo, amat hala BJP atum anta APHLC longle pu nanghang pulo. APHLC tame Congress along kedo atum ta enisi kedun latum lake. Vote kipiji hadak kedun kali, latum ke chini. Vote ke APHLC along kepipo. BJP atum pulo je three engine pu bodi. Triple engine pu bodi. Train ta engine kethom doji pu. La non itum kasolai ke tir-angji pu he. Katir-ang abang le theklonglo. Alanglitum ketir-ang ke pilo. Tribal atum alongle kithi. Tribal atum asakori kithi. Tribal atum idukan kedo ta kithidun, kangkirdun, lapen ke ilitum aphan eviction keklem lahelo latum ketir-ang akam keklem. Lasi alanglitum a triple engine a train ke lake tribal atum aphan kekoi lam lamji aphansi triple engine kedo lake. Lake ning a Karbi ke inglong arat atum an ke lake chini nangpo, chehok nangnelo tribal engine kethom a train vangpo pulo tangte lake ilitum aphan koi lam lamji aphan chot ana. Ati ni aphan ke kali. Lapen ke itum non ke KC lo, aphrang ke torch lo, la itum asap ta ning-oi nangne, arnam si, Hemphu arnam si nangketikdunlo pusi ne matha. Athema torch abang ke ilitum kapathe-ang akam, kapachini akam, klem-etlo, jok ta along ke chinilo. Sixth Schedule alam chini-etlo, Constitution alam chini-etlo, lapen CrPC, IPC laheihui alam an ta chini-etlo Karbi Anglong arat atum non ke. Itum along la meeting along nangdun atum an ke chinilaplo. La apotsi itum non ke kapachiniji dolang, seta lake pachinibom nangpo, seta laso along akam si non ke klem nangpo. Lasi nelitum ilitum kipubom. Ne, keche atum amen ingthan-etji pulo. Torch pen ke ingthan un-e. Lake ingthan un-e. Keche atum apatta ingthan-etji pulo lata torch pen ke ingthan un-e. Keche atum sakori ingthan-etji pulo lata torch pen ke un-e. Ke-un ante pilo lake si pen. Labangso kesi BJP atum anta amethang office kachongpu anta labangso kesi si en halatum ta. Lapot labangso kesi pen ilitum la election haidet lote ilitum la keche atum amen voter list pen kangtip lahelo. Patta, nangcherai dun thapre along le hui an apatta kangtip lahelo le. Na hai ta, itum ke hai lo ke di. Monit dopikpik ke di. Atum ihek ta, hala, sa kechek pu akhei atum, Socheng along, haladak ta bang rong phli amonit atum, sa kechek atum, nangdun thurpak hangjang. Chu council election ahut haladak ilitum pak phomet kelong. Bo, non abang ke kedo-an ma itum along nangdun pek hangjang. Itum ning arong alam, ilitum lake kemesen alam, lapen pini arve jang-olo sita, nanglitum anta arnam ardom lo, neli kavangbom ahut ardom lo, netum, meeting kedo ahut arve inghun pesai dia.